mvuhˇ miˬ laˇ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co jaˇ chehˇ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ k'awꞈ g'a chehˇ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'awˬ gaˇ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ ngaˬ k'awꞈ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te leh, venˇ htaꞈ htawˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ g'a ve haˍ kuiˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo leuˉ ve law k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ teˇ g'aˇ le le g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, haˍ kuiˬ laiˉ hpawˇ lo g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ceˇ hu caˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ htawˇ maˇ k'oˆ le, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ, taˇ kaꞈ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'o kaꞈ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ nyi po teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon g'a vuiˬ ve, g'a yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ, awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ g'a ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Zaˍhkaˍriˆ liꞈ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Zaˍhkaˍriˆ chi yawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve, mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ maˇ mawˬ g'a ve, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a mawˬ ehˍ nyi puiˉ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ leh Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ daꞈ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ leh na g'a haˍ ve awˬ ha awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Zaˍhkaˍriˆ chi hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Zaˍhkaˍriˆ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh hk'a mawˬ ehˍ nyi g'a tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve nyi ma loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ leh dawˇ hkiˉ leh kawˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, leuˉ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, yonˍ leh G'uiˬsha ve awˬ paˇ lo jiˆ k'ai chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ co awˬ yanˇ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ leh k'awꞈ ponˬ piˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e piˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui shu geh lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh awˬ ceˬ g'a te taˉ ve htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui geh mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, peuˬ k'o maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ caˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ teˇ hpawˇ lo k'o kaꞈ, yawˇ hui ve hk'a caw zuhˇ lo caˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a caw zuhˇ chehˇ taˍ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yawˇ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e leh G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui chi awˬ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ chi awˬ Zaˍhkaˍriˆ chi awˬ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve J.B. Phillips meh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ liꞈ k'oˉ teˇ k'oˉ bvuhꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve liꞈ k'oˉ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Your God is too small k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ i jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ lawn lonˉ htaꞈ chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, chi liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ meh aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e le ve ခေါင်းစဉ် chi hk'e le ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teh leh liꞈ k'oˉ htaꞈ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve htawˇ, ngaˬ hui geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ i jaˇ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ, nyi mawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ awˬ liꞈ k'oˉ chi htaꞈ awˬ meh chi hk'e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ taw shehˆ taw pehˍ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ taw lehˬ g'a mawˬ ve lehˬ hk'aˬ teˇ hk'a lo le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ nyiˉ ehˍ ve iˉ mvuhˇ hk'oˆ lo ciˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ lawˬ hk'oꞈ hk'aw cawˬ ve suhˉ veˆ de hk'aw lo huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ iˉ mvuhˇ nyiˉ ehˍ ve htaꞈ ciˇ leh, yawˇ chehˇ a ve awˬ ti chi awˬ lawˬ hk'oꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, peˬ pa ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve iˉ mvuhˇ nyiˉ ehˍ ciˇ a ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ hui tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh, a shu yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon gu heh chehˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ kaˬ lo yawˇ hui lehˬ lawˬ hk'oꞈ hk'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo g'a k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh, dawˇ haˍ kuiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ taw ehˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ka tiꞈ piˇ le k'oˆ k'o, chi htaꞈ pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ ngaˬ k'awꞈ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve bon yehˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te leh, venˇ htaꞈ htawˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Zaˍhkaˍriˆ htaꞈ teˇ caˉ te leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ laˇ tuˬ, yawˇ hui ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon ka tiꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e taw taw maꞈ moˍ maꞈ yaˇ maˇ cawˬ leh, mvuhˇ miˬ maˇ cawˬ leh, laꞈ caˉ maˇ cawˬ leh, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e piˇ leh, daꞈ jaˇ ve venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ leh dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ chehˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ, sheh yuˬ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu taw ka naˉ uiˍ ve 1, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ ha htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Zaˍhkaˍriˆ lehˬ nuˇ hkawˇ awˇ maˬ awˬ ha htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, nuˇ hkawˇ awˇ maˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 18 te leh 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Awˬ hkawˇ oˇ ve awˇ maˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ leh, te luˬ te sheˆ piˇ shehˍ hpaˇ yawˇ hui ve canˇ paˍ hpehꞈ ve mvuhˇ miˬ lonˉ awˇ peˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ hehˇ ve kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ, yawˇ hui caˇ paˍ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui ve awˬ hkawˇ aꞈ yehˇ leh yawˇ hui chi awˬ g'aˇ tuˬ coˇ caˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ ha chi teˇ maˬ awˬ hk'aw mawˬ ve awˬ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ taˉ ve Baˍbuˍlonˍ chaw ceuˬ, Paˇshaˇ chaw ceuˬ, Greece chaw ceuˬ leh Roˉmaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mvuhˇmiˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui bawˆ g'aˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ cawˬ leh le, yawˇ hui awˬ empire lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ raˍzaˍbaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ venˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ sheˍ le k'o k'o, a sho-eˬ htaˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e taw taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hehˇ leh hk'aˬ hk'e taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ heˆ awˬ mo teˇ hpaˍ yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui a sho-eˬ htaˇ te taˉ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ, yawˇ hui a sho-eˬ htaˇ te taˉ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ chi awˬ aˉ lawˬ lawꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, chi hk'e taw taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ ve raˍzaˍbaˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ g'a leh, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ g'a taˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ha chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le, G'uiˬsha chi awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ awˬ pon, kanˉ te paˍ awˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Kanˉ te paˍ awˇ g'aˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, te luˬ laˇ g'a leh, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ kuiˬ lo sheh k'ai laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi law teˇ law teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ lehˬ chaꞈ chiˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh oˇ kaˬ lo huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve lehˬ, chaw chi hpaˇ veuꞈ deh taˍ ve chaꞈ chiˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ piˇ-oˆ tehꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, Chi beuꞈ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ peuˬ. Nawˬ veuꞈ deh tuˬ ve veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 3 leh 4 chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ lehˬ chaꞈ chiˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ k'aˇ chaꞈ chiˇ ve veuꞈ taˍ ve Yawˇshuˆ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui chi awˬ shu ve awˬ ceˬ g'a te taˉ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh yawˇ hui g'a hkanˍ caˉ taˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ hui chi hk'e le shu ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui awˬ to htaꞈ tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ shu ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh yuˬ ponˬ piˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ lo yawˇ hui ve co ha daꞈ kehˬ tuˬ te tuˬ loˍ sheˍ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon loˍ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi awˬ Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui te g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ, yawˇ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, chaꞈ chiˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh G'uiˬsha gu teh piˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te taˉ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te yaꞈ taˉ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha fuiˉ laˇ ve, G'uiˬsha fuiˉ deh laˇ ve daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Zaˍhkaˍriˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ tehˆ nyi daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hkawnˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ kaˬ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ shinˉ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ peu ve g'aˇ va ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, g'a nuˇ shaˉ nuˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la leh, k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpaw a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haꞈ kuiˬ aꞈ kehˉ nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh hawˉ lo teˇ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ.